Ketheka, wirigiro bwakwa ni ati nwithirite uri na weekend injega iri Jumamosi, tariki 4 mweri jwa 7 2026. Ni mbitawa Kaba Mutharimi, ngucokeria nkatho cia mwanya ni bwega nontu bwa gututhura ugitwethia nyomba nteto iria iri na igweta kathetune ka Amiru. Kuma kiri ni kiri we, asante sana. Twambiririe kumurika jara najo jethirite jakiringa biongo bia nyomba ya nteto, na aria andiki betu ba nteto bandite tiri gutigira ni bakumurika kuma maturene. Iri, indi narua ntere cia mucii munene jwa Nairobi, kienine kia Uhuru Park, niguo gukari na mambura ja Ushirika Day, na aria jagutongeretue ni munini wa rais, Professor Kithure Kindiki. Agite na mbere kuria kwithire kuri na ngwataniro, ningi akimeneria siasa cia kwathurana mugongo. Nkuruki akiuria mbeu mbithi kugwatwa mbaru, kenda nabo baithira bagitonya kiri cooperatives, iri njira ya guciumbithia gukira kiuchumi, iba inya kimuturire. Nkuruki naitite na mbere gutariria mabatara ja mawatho jaria jagatetheria cooperatives gukura ntuku ii ya ushirika, akiuga inya kigina kiri mutaratara jwa NIF, kana National Infrastructure Fund, gikethira gigitetheria gukiria nteto ciigie uchumi bwa nthiguru ya Kenya. Ni mambura ya ushirika kienine kia Uhuru Park, mucii munene jwa Nairobi. Naria munini wa rais, Professor Kithure Kindiki, atongererie abisa banene thirikarine na Akenya gukungwira ntuku ii yegie cooperatives na SACCOs. Akiaria augite thirikari igaikira kirore yegie mawatho ya kumbithia kwagirithia rera ria kibiashara gukiria Akenya. Na waziri tena na kuhakikishia kwamba katika chini ya mwezi mmoja kutoka sasa, rais atakuwa ametia sahihi sheria mpya ya ushirika. The next, under one month, the president will have assented to the new cooperatives bill so that we can modernize this sector, improve transparency, improve governance, help cooperative societies to be more digital driven and more inclusive, and so forth and so forth. The resources that the National Infrastructure Fund is mobilizing will help us offload pressure on budget, creating more resources which can be applied to our other sectors, including this sector. Akiongela, Professor Kithure Kindiki nauritie mbeu mbithi gwitonya kiri cooperatives na SACCOs kenda guciukiria kiuchumi, iba inya kimuturire. Tunavyoendelea huko mbele, tufikirie jinsi tutakavyowaelekeza vijana wetu waendelee na huu utamaduni wa ushirika katika mambo ya kilimo, mambo ya ufugaji, na hata mambo ya nyumba na mambo ya teknolojia ambayo vijana wengi sasa wako katika hiyo nafasi. Ningi akiuria atongeria na siasa guciebania na siasa itina kiguni kiri Akenya, akiuga kia bata ni gutigira kuri na maendeleo nthigurune. Kuna uhusiano mkubwa kati ya biashara ambazo tunakuza kama wanaushirika na amani na usalama wa nchi zetu, kwa sababu panapokosekana usalama, biashara zinaharibiwa. Pesa ambayo tumewekeza kuweka biashara na miundo msingi huwa Tutegereirie urimi bwa majani, na aria arimi kuuma kiwanda kia Michimikuru baithirite bakiwakilikithia kuuma kiri thirikari, na aria akiaria PS Kiprono Rono augite ati thirikari ikethira igitigira arimi ni bakwewa mbeca ciao ira ciithirite iri na nkujonio cia mwaka jwa 2023. Kiri mambura ja jokari ntere cia Kimanjia, ura uri mubunge wa Tigania East, Mpuru Aburi, naitite na mbere gutariria mathina arimi baithirite bagikurukira, ningi kukatha thirikari nontu bwa mitaratara ya gutigira arimi ba ni bakona mbeca ciao. Ya kwamba sisi wa Meru tunakupenda kwa sababu kuna pesa ambayo ilikuwa imepotea ya Mishimoko Tea Estate, na wa saa hizi ulikuwa kupeleka auditors pale, wakapata kuna pesa imepotea 131 million ya watu wa Mishimukuru. Na wa saa hizi wanafuata, very soon umetangaza kwamba lazima hiyo pesa wewe mwenyewe utapeleka kule Mishimukuru. Mpigeni makofi mtu. Tukasema tumelainisha maneno ya majani chai, na wale wakora yenye wamesumbua wakulima tutawatoa na tutawanyorosha. Ninajua Mheshimiwa Tigania East, kuna factory ingine inaitwa Mshimukuru yenye walisumbua wakulima, na amefuatafuata hiyo pesa, 101 million, ili ya wakulima wa Mshimukuru ya majani chai apate haki yako. Ningependa kushukuru huyu mheshimiwa kwa sababu anapambana kitete na kitete, mundu kwa mundu. Neterwe miaka 10, wi mujumbe, uti gintu ureta kuma ki thirikari. Tusiangalie project, tusiangalie CDF. Tuangalie ile kitu ambaye umetoka kwa serikali. Miaka 10 ukiwa member of parliament, hakuna kitu ambaye unaleta katika area hii. Miaka 5 ukiwa gavana, hakuna kitu ambaye unaleta wa Meru. Miaka 5 ukiwa super minister, hakuna kitu ambaye unaleta wa Meru. Kwa saa hizi ukiangalia kwa mpunga, ile kitu amevuta kwa serikali. Ukiangalia hapa chini kuna masoso ya mahindi. Ukiangalia upande wa juu, ukiangalia barabara, ukiangalia market, kila kitu. Na kama kwangu, ndipo sisi tunasema kwamba tunajua kwamba William Ruto 2027 akiwa rais wa nchi yetu ya Kenya, na Kithure Kindiki akiwa running mate wake mwaka wa 2032, rais wa kwanza atakuwa Mmeru, Professor Kithure Kindiki. Gutegera yegie urimi, nandi mukariri giti wa Kusto iri kiama kia arimi ba majani, Silas Kirimi, naitite na mbere kuruta mukana jumurito kiri thirikari yegie kwongererwa ugoti kiri kimera kia majani, akiuga kethira agitongeria maandamano ya arimi gukinyiria mogaruruku kiri mantu yegie kwinyilika kwa murimi wa majani nontu bwa kwongererwa kwa ugoti. Riboti ithuranirwe igitarirwe ni Jeff wa Gituma. Nyuma ya bamwe baerekithiria ba factory ya majani kuumira muthenya jwa igoro na kuuga urimi bwa majani ni bwithirite bugikirwa maugoti jamaingi untu murimi atikoona baita, nandi Silas Kirimi, uria ni mukariri giti wa arimi banini ba majani wijikene ja Kusto, naumirite na kinya nkuruki gwikira migambo iji inya. Ni aria akiaria na metha ya nteto ya Meru TV, Silas Kirimi augite thirikari yambiririe kugita ugoti bubu ntariki 1 mweri jwa 5 mwakene juju, untu nandi bwithirite bukinyiria bunene murimi wa kimera kia majani. Na yambiririe kugitwa murimi kuuma tariki 1 mweri jwa 5 immediately akureta notice of motion. Iu yari namba 56, na areta ingi namba 65. 56 ni egwitia 0.8%, 65 ni egetia 100% ya import. Into biria biumaa oome bionthe bikarigua 100%, biria tukwendia oome tukarigua 0.8%. Ni aria nandi Cyrus Kirimi augite majani ja nthiguru iji jonthe jari ntere cia Mombasa, nyuma ya aguri ba majani jaja gutiga kwija kugura majani aja nthigurune na kugura nthigurune ingi. Aguri baa baguraira murimi wa Kenya majani kwa wingi mono baumite Pakistan. Kwina kampani mugwanja iria iguraga majani, na kampani ii cionthe bakwona ugoti bubu ibaandikire baruga Tea Board of Kenya. Bamira ugoti buu bagabwitithia ngugi, bakathithia iria twita implementation. Na babwitithia ngugi, bo batigura majani ja Kenya, bageta ucwa majani kungi. Thirikari ni eregere, ugoti ibwenderere kugitwa, ibaremerwe kugura, nandi barita kugira majani Rwanda na Burundi, majani ja poor quality. Beja Kenya bakagura ka volume kanini, nontu ja Kenya ijo mathongi, bageta bakaungania. Nandi nukwona bo batikwona kwina hasara, muguro wina hasara i murimi wa majani o Kenya. Right now majani ja Kenya kajojuri Mombasa, jatigwita noku. Kinya ukaraitha uguri bwa majani bwa kiumia kithiru, Rwanda iri iguru riri mono, barendia na ndora 3.38. Kenya factory iria iitaa mono ja Mununga ikiendagia na 2.9, tofauti ya karibu 60 iguru. Ni aria akirikirie augite nandi ageta maandamano ja arimi ba kimera giki. Maandamano najo augite jakathithika mono mono gatigati ka mweri juju kana mweri jwijite. Wajue ya kwamba mwezi ujao ama katikati ya mwezi huu tutakuwa na boycott ya kuchuna chai, kwa sababu hakuna mkulima wa chai atachuna chai kiasara, akienda hasara kubwa. Kwa hiyo nandi tukubera uu, minister, CS wa agriculture, nabwiri kumenya mantu jau akurukirie wenka nontu abunge ibakumurega bakauga iteta bariria, amenye uria bageta baririe, aure murimi o majani murigo juju. Na itwaritie na ajumbe babaingi mono kiumia kiria kiathira, indagwetete mantu o jaja kairi, na mujumbe umwe wa Zone 7 ugwitwa Sandra Kamwiti, bena mujumbe o mwekuru ibariririe bauga ugoti bubu ibukwinyiria murimi, na bageta mbunge bagerie kuburita. Na indi ntikumenya ka bageta ri, nontu mbeca gaikwenderea kugitwa tu, ti mburi ni kujukia mbeca tu. Umenye bakarungika narua utiro murimi o chai atitite hasara nontu kuma June, kuma Mei 1 mwanka nandi ni igita rinene na mbeca iciitite mono. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Kiri riboti ingi, ikeba mwekuru utwire na wathe kuma ntere cia Nari, witawa Frida Kathure, nacumiritie kuromba utethio kuma kiri antu ba wendi bubwega na atongeria. Akiaraniria na andiki ba nteto na atariritie mathina ethirite agikurukira nyuma ya wari mwene kwithira akimuura ningi kumutiga na mwana wawe wa kaiji. Nandi na cumiritie kwithira agitariria manyamara ethirite agikurukira gutigira mwana na kwithira akiamukira kithomo. Kiuga nandi kwithira ninyilikite kiuchumi, nibu ontu akuromba utethio kuma kiri atongoeria na antu ba wendi bubwega kumuringa jeki, ibae kumwiyika gutetheria mwiji jwawe kwithira jurungami ningi mwana akithoma. Riboti ii ni ya mwandiki wetu wa nteto kuma Buri, Mwende Olaiboni. Mwekuru umwe kuma Nari Buri na uria wawatire mutino na kwonja na kinya kwithira mwana wawe ari na mawathe. Riu ari thina inene kumania na kwinyilika ni mathina ya. Agitariria uria atiumba kinya kwona biakuria kana kinya wikia mwana wawe cukuru wa miaka 10. Untu akua mukuru wawe na amumatukire kuuma eo umwikira banja cia mwiri. Ndathathingirwe muntu urangurite miaka 10 tukarite nawe, na kiria andingire, andingire na utumo. Anjukite na aana batatu, maari bairi na mwana umwe umwe. Mwana wa kaboi kau gakwa, bahati mbaya gatwika disability. Andi gwatwika turira ntugu cionthe nontu atigukenda, mathaa nakumbira ikithuri nkurira. Imbe mbati kugikia kiratu kao kana nkabe amwika mwitu nekariwe ibea kariwe mbeo. Nandi twatura gucuguma nuu, na mbucura amburire, aningaira na nthiguru, anikitara ruthingo na ndatuka ukona kani. Acoka ndamwira ndeta kwa borisi, kirwa, ndeta ndigwita OCS uria ndetire, mbitite kwandikithia OB. Nontu bwa mantu jaria ndathithirie guntu kuu, nontu ndauri aana baku bauri, bakira beta betite. Nyuma ya au ndatoroka borisi, na uti untu ndamba gutetheka. Mbeca gari ya gucaria arara gwatura na mbabara, na kiria kinyumaigua. Uni ntarabagurani, ntina nyomba, ntina mbura, uti mutumia wa gucaria. Kuluki ariwa kinya nyuma yawe kuliunga obisine Kathumba ecwa utethio erio ya mumbunge wa mwekuru kauntine Meru Kailemia. Guti utethio kinya bukari ona akiromba endi we amwe na kinya athiri mutethia balaina nikenda auma thinene. Undi na maana disability no uta mwaro ng'ina. Ararititi aramu, atiombete kurira fee. Atigane kiri survive kana ajukia barua ungi, miango hapa na pale kuura nguo kenda twone bakora atirona kosi, atirona gwita. Barua, na uthuthuria, barua. Muntu uria ugampigwa, uria wonthe ugampigwa, Murungu amuririte, mbonea nyomba, mbonea kiraro, mbonea ndawa. Mwana wakwa aigwe cukuru, atige gwikara nyomba, nontu igita riria mbitite, amwikara nyomba. Imbitite kwa kirima gutotethia, ndamenya gutetheka. Imbitite kwa maragoca, ntamenya gutetheka. Antu bau bonthe bambira bakaja kwona thina yakwa. Indi batamenya gukinya. Mwaro ng'ina ararititi aramu, atiombete kurira fee. Atigane kiri survive kana ajukia barua ungi, miango hapa na pale kuura nguo kenda twone bakora atirona kosi, atirona gwita. Kiripotera Meru TV kuuma Buuri, mbitawa Mwende wa Laiboni. Tutegere siasa cia Mount Kenya, na aria Rigathi Gachagua, uria mutongeria wa kiama kia DCP, aitite na mbere kuria akari kuuma ntere cia Kirimara, gucumiria kiri kithurano kia 2027 kumweberia gitine Rais William Samoei Ruto. Ni kiria Gachagua akuuga ni wagi bwa witi na mbere Kirimara, ningi akiuga mawirane ya urongo na kwangaratanua kwa mantu yegie urimi ntere cia Kirimara. Ako na chuki na angetaka wakulima wa kahawa wafilisike. Majani chai wameingilia, maziwa ameingilia, biashara ameingilia. Na ndio mimi nataka niseme, the only way to save ourselves ni tuandikishe kura. Watoto wetu wote wa Gen Z, wamama, wanaume, kila mtu aandikishe kura. Tujitayarishe uchaguzi ujao. Ndio huyu mtu tuweze kumpeleka nyumbani asubuhi mapema. Iu ni migambo ya Rigathi Gachagua akiuria Akenya na mbeu imbithi na mono mono antu ba kirima kujukia kura na namba inene nikenda bakeberia President William Ruto gitine kiri kithurano kinene kijite. Ni araugite President William Ruto naibangite bwega kuthiria inya antu ba kirima kia Mount Kenya. Ni araugite President uju nethirite akibangania mono uria akathiria inya antu ba kirima ara inya mono ya kimbeca nikenda nkuruki ageta na mbere kubatha. He will not allow the mountain people to have wealth. He'll destroy them. Because there are many and there is nothing he can do, they will make sure hawana nguvu ya mali. Na akaanza immediately. Watu wetu walikuwa KRA, akafukuza. Wale walikuwa Mombasa Port, akafukuza. Polisi angesaidia mtu anywhere, ma OCS, ma OCPD, akafukuza. Kwa jeshi mtu iko pahali ya maana, akafukuza. Hao ma ministers yangu wote akawekea ma PS wa Kalenjin. Hawana nguvu, they are all flower girls. Hakuna kitu wanaweza saidia mtu yeyote. Akarudi akasema ile pending bills, mtu ya mlima asilipwe anything up to from 50 million going onwards, lazima apeane ruhusa. Sasa watu wetu wakaanza kukataa kulipwa. Wakiniuliza, nikiuliza uliza, nikaambiwa mkubwa alisema, "We get clearance from him." Watu wetu mali yao ikaanza kuuzwa. Watu wetu wakafilisika. Wengine wakaanza kunywa dawa ya depression. Wengine wakacommit suicide. Wengine mabibi wakatoroka. Najua hii mabibi wetu saa ingine shida ikiwa mingi wanaenda. Na mimi nashukuru Mungu hii yangu haezi enda, na hiyo ni shida gani? Ile shida nimepata mimi, hii ya kupigwa mpaka ya mwili. Kama wengine nilikuwa nimeoa, nyinyi mngekuwa mmeniwacha. Lakini huyu yangu Reverend anakaa na mimi. Hata nikipigwa na ya mwili, anakuja ananishosha na maji moto. At least I'm lucky. Many wives ran away. Jamii yetu imehangaishwa. Nobody has money. Amerudi hapo, ameenda, amebomoa manyumba ya Wakikuyu Kariobangi South. Ameenda Ruai, amehangaisha hao. Gikomba ametumana, moto imeakishwa. Ameenda Nyamakima, ameharibu biashara ya importation. Ndio amalize jamii yetu. Ile aliniambia, "Sitakubali jamii wakuwe wengi na wakuwe na mali." Sasa hii kijana Ichung'wa is a fool. Ndio nampigia makofi. KRA ameweka Mkikuyu hapa anaitwa Nderitu Muriithi. Amemwambia, "Finya hii watu ya mlima." Watu wetu wamehangaishwa na KRA, they cannot breathe. Economically, Ruto has destroyed the mountain. Our people have nothing. Hakuna biashara inaendelea. Ni aria akirikiire augite jamwe ja mogaruruku ni waretete riria ari obisine na kuuria murimi wa kimera gia kaua akethira akijukia migambo ya President William Ruto na urito, niuntu imwe ya miario yawe ni ya urongo na kuria murimi wa kaua na ntuku 5 gutithira gukiumbikana. Mimi nilisukuma reforms ya kahawa. Bei iko mzuri ama hapana iko mzuri? Mimi ndio nilisukuma. Sasa anataka kukamua na hiyo dhara yangu. Ameita mkutano pale Kianyaga Stadium ati ya kahawa. Ati ametoa amri ati ukipeleka kahawa factory ati ulipwe ndani ya siku 5. Inawezekana? Sasa wewe William Ruto, si utafute mkulima moja wa kahawa akuambie processing ya kahawa so that you don't look foolish when you talk to people. Unajua wakulima wa kahawa walimwangalia, wakashindwa, "Hii mtu kumbe ako uongo namna hii." Sasa kahawa ukichuna, kupeleka pale ndio ianze kutolewa pulping, si inataka siku 2? Sasa ukipeleka kilo zako 10, si inaweza pelekwa milling siku hiyo? Si utapeleka mwezi 3 ndio yote iende pamoja? Sasa ukipeleka pale siku ya kwanza inafanywa pulping, then inaanikwa. Kukiwa jua mzuri inataka 28 days. Si ndio? Sasa ile siku 2 na 28, hiyo ni 1 month. Haya, kutoka hapo, ingojee kahawa yote isanywe. 3 months. Ipelekwe milling. Si ndio? Pale kwa milling iko laini ama hakuna? Ikae pale kwa laini. Uking'ang'ana kabisa, another 1 month. Haya, hiyo ni miezi 2. Kutoka hapo, iwekwe kwa soko, auction. Siku inanunuliwa, iko kwa catalog, ipigwe kengele, inunuliwe. Ndio pesa inakuja. The minimum, kama mambo yote imeenda sawa sawa, ni mwezi 3. Sasa William Ruto ukisimama, na wewe ni president wa Kenya, unaongea na wakulima ya kahawa. You have no idea because you are not a coffee farmer and you have not consulted any farmer. Unasema ati ukipeleka factory ulipwe within 5 days. Tangu aliongea pale Kianyaga, sasa ni siku 11. Kuna mtu amelipwa? Ni muongo, si muongo? You know you have a clueless president who is issuing statements that do not make sense to anybody. You know, wakulima walimwangalia tu namna hiyo, wakashindwa, "Hii mtu tunajua ni muongo ndio, lakini hatukuwa tunajua amefikisha hii kiwango." Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Nakio gikundi kia arigitani ba ekuru ni bambiritie kiama kiao iri njira ya gutetheria gukiria arigitani ba ekuru ningi gutegera mobatu yao. Ni riboti ithuraniri na igitarirwo ni Mwende Olaiboni. Ekuru na baria bari rwang'ine rwa urigitani ni bambiritie ngwataniro ya bongwa na iria yabatethia kwariria mantu jabakonie kingui. Untu akiaria kethone ki PS wa ugima bwa mwiri nthigurune Mary Muthoni auritie ekuru arigitani kujukia utongeria kiri ndwang'i cia urigitani, akibaromba kinya ucoka cukuru na kwongerera kithomo gitumi akua thirikari ya Kenya ni itengete kigina kio. We are here to ignite a caucus. We are here to ignite a fire in your belly that has been burning inside you for many, many nights. Women are, you're fewer in leadership, you're fewer in some spaces. And I want to encourage you today. and especially those who are aspiring to work for the Ministry of Health, when you see an advert, please put in your name. If you're monitoring the next generation of leaders, this is your space. If you're driving a digital health transformation, this is your place. If you have ever fought for a patient's reproductive rights, then this is where you belong. Don't go looking for any other caucus. Those who work in our public facilities, the government has money to take you back to school. Please, take advantage of that. I am the one who approves the lists, but every other name that comes is a male name. That the decisions that shape our national health system are fundamentally better when women help make them. Uku, Doctor Jacqueline Kitulu naugite ngwataniro ii ni mwambiririo jwa kuritaniria ngugi bari amwe, untu akua bakari ya ekuru arigitani batethia mono kwagirithia utungata. As we launch this platform, perhaps it's also time to ask a bigger question. Can women in healthcare speak with one voice? It's a question. Can we adopt a shared advocacy agenda that transcends our individual professions? This is not simply a dinner, it is the beginning of a community, a community that will continue to connect, share, and grow. Kiripotera Meru TV kuma Buri, mbitawa Mwende wa Laiboni. Riboti iu yatwikia mburiki yetu ya mbere kiri metha ii ya nteto, ugeta kuraya ni tucokerete. Karibu Embu College, mahali vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa mtaalamu mwenye ujuzi unaotafutwa duniani leo. Kosi zetu ni pamoja na biashara na uhasibu, kupata msingi imara wa dunia ya fedha na biashara, uandishi, kujenga, kubuni na kuunda suluhisho za kifundi, ususi na urembo, kwa ubunifu unaogusa maisha na kuongeza weledi, upishi, kuleta ujuzi wa mapishi ya kitaalamu na ladha zinazovutia, usimamizi wa utalii, kukuandaa kwa fursa katika sekta ya utalii na huduma, sayansi ya kompyuta na tehema, ambapo teknolojia ya kesho inaanza leo. Elimu ya udhibiti wa uhalifu, kuchangia usalama na ustawi wa jamii. Mhudumu wa afya, wahudumia wengine kwa weledi na huruma. Udereva, kwa ujuzi salama na wa kuaminika barabarani. Chagua Embu College. Safari yako ya mafanikio inaanza na hatua moja. Jiunge nasi leo, ututembelee katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na TikTok ni @EmbuCollege. Embu College, skills to go places. Jukia rugono. Jukieni rugono. Jukia rugono. Guti muntu uti rugono rwawe, na guti rugono ruti itumi ukaigua rukagonwa. Jumatatu cionthe, Meru TV tukureterete mubango jwa Jukia Rugono. Mubango juri na murutira jwa uturo, kwithura witho bwa mothiu ja ukenga, ukinyaniria bwa iroto, na umbani buria tugutura. Gatumenye rugono rwaku kuuma ikuriro. Iji ni ngono iri na mataro, kwigikana, gukaniria nkoro, na igutureta amwe ndene ya muturire. Jukia rugono. Jumatatu cionthe kwambiriria thaa 2:30 cia ugoro mwanka thaa 3:30 cia utuku. Miangatene ya Murithi wa Baa aja kwa Meru TV. Ni bwega mono nontu bwa kurumirira kiri metha ii ya nteto Meru TV. Mwerekeria embira wa nandi wa nandi, nirio mbumburano cia World Cup Morocco na Canada ciambiriria. Indi nkumenyithie yara tukubanganiritie, baadaye baadaye nkethira tugikumenyithia results kana mpumi cia mbumburano iu bienini. Twambiririe na ugambi bwa CS wa Kariba Dene, Kipchumba Murkomen, wetete na mbere kuria aini gwita na mbere kunjia thiri kiri mugongo, akimeneria siasa cia mpatho. Na niko tayari kuhakikisha tunatumika pamoja kufanya kazi nzuri ya taifa letu. Pia tunaenda uchaguzi mwaka kesho. Na wakati campaign imeanza, kuna watu ambao wanaweka tofauti, wanaweka mbele mambo ya utofauti ya kikabila, ya kirangi, ya kidini. Nimesikia hata wanasiasa wengine wameanza sasa siasa ya kusema so and so arudi kwao, so and so asikuje wapi, so and so asifanye hivi. Mimi nataka niombe kwamba wanamuziki wetu katika taifa letu la Kenya, haswa wenye wanaimba kwa vernacular language, please do not fall for the temptation to propagate hatred, to propagate division, to propagate violence because some politician has given you a little amount of money. Na waomba wanamuziki wetu wote, haswa wanaimba kwa lugha ya mama tofauti katika taifa letu, msiingie katika ile nafasi ya wanasiasa wanataka kutumia nyinyi kugawa taifa letu, kuimba nyimbo mbaya kuhusu viongozi ama kuhusu makabila na kuhubiri mgawanyiko. I want to ask you, all the artists of the country, musicians, content creators, wenye wako YouTube, wenye wako TikTok, mimi kama waziri wa usalama niko tayari kukutana na nyinyi, tuone tunaweza kusaidiana kwa njia gani ili talanta yenu isaidie kupeleka mbele mambo ya uwiano na umoja wa taifa letu, ili tuishi kwa umoja na upendo. We will deal with you squarely because what is important for us is the country, and it is our motto in the ministry that it is country first. We must make sure that we put our country first. Kwa hivyo, nyinyi vijana, msiogope kuingia YouTube, TikTok, tengeneza content huko, content mzuri yenye naona kwa huko na pale, na mtafute njia ya kuweza kumonetize your content. Kagitene kau, PS wa mantu yegie Agriculture akiaria ari Tigania West, ndamene na John Mutunga Kanyuithia, uri mubunge wa gicigo mbunge ki, natariritie bata ya gukiria ki urimi kana urimi biashara kenda kuguna arimi baria bari na mbeca mubukone. Riboti Efami Gaki. Tunaona maendeleo mengi yanafanyika hapa, haswa ikiongozwa na viongozi wetu. Kwa hivyo naomba tushirikiane na wao. Mumesikia kwamba sisi tukiwa wakulima tunatakikana ile ukulima tunafanya tupatie faida, ilete pesa, iweke pesa kwa mifuko yetu, na haswa zaidi ya hiyo, mko na habari kwamba hapa karibu serikali kuu inajenga barabara ya kutuunganisha na nchi jirani, nchi kama Somalia, Ethiopia, Sudan. Kwa hivyo soko inapanuka. Rais wetu wa Kenya ni mtu anaunganisha watu wote. Kwa hivyo lazima aendelee ama asiendelee? Urita weta ki president bwitania noe akuyukia we deputy ukie. Ukeerwa kinya bukayukia Mmiru uu, Mmiru bati support antu bo, so utibio ukwona nu. Ende ukinyangire, Ukinyangire ana baku, na mimi nataka kuwa deputy president nimalize, alafu tuachie mtoto wako. Pigia kura. Hawa ndio walichagua serikali. Wewe ndio serikali. Umewahi kuamka siku moja useme, "Huu mkono imenishoza, nataka kukata"? Halo? Kwira ukirwa njara ino nditwira muna nkwenda umita. Kindiki ri, i Muturukana? Kindiki ri, i Musamburu? Ni Mujaluoni? Ari Musomali? No kuma na angu si Mupokomo? No aku? Ikana getu buru? Na unaona PS ako hapa ya maneno ya soko, kuhakikisha kwamba hii soko ya ndizi, soko ya kahawa, soko ya majani chai, soko ya macadamia, soko ya avocado na ile soko ngine ya miraa inaendelea vizuri. Tukiongea juu ya kilimo Kenya mzima, umeona vile tumelainisha, mpaka wakora wamepotea, wameenda nchi jirani, kwa sababu maneno ya kahawa yenye ilikuwa inasaidia Wakenya kuletea pesa nyingi ilikuwa imeharibika, lakini tangu hii serikali kuingia ndani, tumenyorosha. Saa hii kahawa imeenda bei yake juu kutoka shilingi 50 kwa kilo, saa hii tuko 150 na tunaendelea mpaka 250. Ninajua miraa yenu inaenda upande wa Somali, na tumeketi na waziri kuona vile tutalainisha soko ya miraa ili wakulima wa miraa wapate bei mzuri ya miraa zao. Ingine ni macadamia. Serikali imetoa katiba kusema ya kwamba maneno ya macadamia inauzwa ikiwa imetayarishwa, imeprocessiwa, ili watoto wetu wapate kazi. So, kuendelea mbele, vile umesikia, siku hii maneno ya macadamia tunaona vile wakulima watasaidika, ili bei ya macadamia vile vile iende juu. So, kama nyinyi ni wakulima wa macadamia, hakikisha kwamba yuko na macadamia ya quality. Ingine ni maneno ya chakula, yenye bei ya mbolea ilikuwa juu sana, lakini saa hii bei ya mbolea imeteremka chini. Kungi naku, mubunge wa gicigo mbunge kia Igembe South, John Paul Mwirigi, nauritie mbeu mbithi guciebania na utumiri bwa ndawa cia mbogita, ningi ulebi bwa nchobi, akiboria kwithira bakirumirira mantu jakethira gibatetheria gucukiria kiuchumi inya kimuturire. Riboti ni ya Murithi Waba. Umefanya nini? Umenibeba. Kanisa ya GRC ya Rutene rwa Maua, amwe na aturi na akari baria bakaraga ndene ya Maua, bagwatanirite na nja ya Bishop Julius Gitau, ni baumirite na kugwirua gukunene na gukungwira miaka 50 kuuma Bishop Gitau bakugwatanira na mwendwa wawe Jane Kathoni. Bagwiritue na gukungwira gukunene gwa kweruia murano juju jwa Bishop Julius Gitau. I'm the third born in this family, and we are happy today kuwaona nyinyi wote. We can feel your love. God bless you so much. You have given us, our family, something priceless. You have shown us what loyalty, respect, forgiveness, and unconditional love looks like. Daddy. This is for my dad. Daddy, I don't know what to say about you, but Daddy, you are our safest place. Mommy, Daddy, or let me call you how we do call you together with our grandchildren, Shosho and Guka. On behalf of Bishop Gitau's family, we say thank you. Thank you for coming to celebrate with us this day. Thank Akristo ni bacoketie nkatho inyingi na kuuga iji ni ngerekano inene iria tubatairwe kwithwa tukithingataga. Bishop na Reverend wakiwa wanasherehekea miaka 50. Unajua, hayo mambo kwetu sisi wengine ambao tuko hapa, kuna mtu ambaye ako na wiki moja, kuna mtu ako na mwezi, kuna mtu ako na mwaka, mtu ako na miaka 10. Na najua wengi wako hapa kujua ile siri ambayo imekuwa katika hii familia, Mungu akaishikilia mpaka leo hii tunayo sherehe ya miaka 50. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani Mungu ameweza kulinda hawa vizuri, ili na wao wawe ushuhuda kwetu sisi ambao tunaanza haya mambo ya familia, sababu wanatufunza mambo ya familia na pia wanatufunza mambo ya kiroho, kumaanisha ni mambo mawili ambayo yanapelekana kwa pamoja, na yale ambayo tumekutana hapa leo hii kujifunza jinsi ambayo tunaweza pia sisi kufika hapo. Mambura jaja jakujiritwe ni atumiria, ma bishop na overseers babaingi ba kuuma rutere ruu rwa Igembe, aria bacoketie nkatho inyingi mono na kuuga kinya bo bakageria bone baukinyie igitene riri. Pongezi sana papa kwa good example. Tunafurahia na tumependezwa na tunakupenda mkiwa na mama. Asante sana. Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Askofu Gitau na Mama Jane kwa sababu ya kuhitimu kwao katika ile ndoa ya miaka 50. Kwa hivyo nasema Mungu awabariki, ninawatakia kila la heri katika ndoa yenu, na Mungu awaongezee hata miaka ya kuishi, muone wajukuu na vitukuu katika jina la Yesu Kristo. Mimi naona nitaenda zaidi, sababu sasa tuko na mtu ambaye ametuonyesha njia, ametufundisha. Na pia unajua, kwa sherehe kama hii tunapokuja tunasoma. So hata mimi naomba kwa neema ya Mungu anisaidie nifikishe more than 50 years in the marriage. Bishop Gitau, uria wonokere bari amwe na mwekuru wawe igitene riria batari bakumenya Mwathani nirio bajukanirie, indi nyumene baracoka baronoka na baratwika ariti ngugi ba Murungu, na untu buu nandi bubagwiritie na njira inene niuntu bwa kugwatiranua murano, o ja uria bethairwa bakigwatithania kinya bo. Nimekufunga miaka 50 ilipita. Ninakufunga tena. Nimekufunga tena. Tuendelee kukaa pamoja. Tuendelee kukaa pamoja. Tukimcha Mungu. Tukimcha Mungu. Kwa pete hii. Ninakufunga tena. Nimekufunga tena. Vile nilikufunga miaka 50 iliyopita. Vile nilikufunga miaka 50 iliyopita. Hii jela ya ndoa. Hii jela ya ndoa. Jela. Jela ya ndoa. Ninakufunga. Ninakufunga. Ndoa ya maisha. Ndoa ya maisha. Pingu la maisha. Pingu la maisha. Katika jina la Bwana Baba. Katika jina la Mungu Baba. Mungu Mwana. Mungu Mwana. Na Mungu Roho Mtakatifu. Na Mungu Roho Mtakatifu. Nandi igitene riri antu ni baumirite na